Hadirin hadirat jamaah rahimakumullah. Kelem niki talanjutang pengajian ta masih mengenai rukun iman ike telu, beriman kepada kitab-kitab Allah. وأهل السنة والجماعة يؤمن بأن القرآن كلام الله تعالى على الحقيقة. Ahlus Sunnah wal Jamaah nono percaya, beriman bahwasanya Al-Quran nono kalamullah, firman Allah, atau maraq basan tano, basanda sida Allah. Sesuai hakikatna. حروفه ومعانيه, baik huruf-hurufna ataupun maknana dari Quran niki adalah kalamullah. Nggih. Firman Allah atau manik dari sida Allah. Bahasa anta itu kan bahasa bagus. Jadi jamaah rahimakumullah, baik huruf-hurufna ataupun maknana. منه بدأ وإليه يعود. Leleq ida Allah Subhanahu wa Ta'ala, leleq jadi sumberna. Ida dengan tulak. منزل, turunang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. غير مخلوق, ya ndere makhluk. Jadi Quran nono pengandikan da sida Allah. Basan da sida Allah, atau manik da sida Allah, atau firman da sida Allah. Berarti mun firman da no sifat da. Nanti pelinggih meniki. Mun firman da nono sifat da. Ndere makhluk, ndere pepiaan. Soalna ilae zaman Nabi, Quran nu kalamullah nu kadengar. Zaman Abu Bakar jadi khalifah, berarti zaman sahabat niki, Al-Quran nu kalamullah. Zaman Sayyidina Umar besi, Al-Quran kalamullah. Zaman Utsman bin Affan besi ngetu, Ali bin Abi Thalib besi ngetu. Zaman Bani Umayyah memerintah besi kurang lebih 20 tahun, sawi khalifah empat no besi ngetu. Zaman awal-awal leleq Bani Abbasiyah besi ngetu, nono kalamullah. Laguq ada tayak sai khalifah atau presiden kaum muslimin ilae, aran Al-Ma'mun, dengerin, aran Al-Ma'mun. Ia tonong nggodana pemahaman da leq dengan Mu'tazilah. Bengkekna ida rukat ngena Quran nono makhluk. Rukat. Akhirnya ia jadi akidah raja, akidah pemerintah. Pemerintahan terus setiap ulama ingenan Quran nono dari makhluk buik embau. Temang penjara. Waktu nono ulama terkenal masa nono Imam Ahmad bin Hambal. Murid Imam Syafi'i. Dengan Imam Hambali itu kan. Ida non temang penjara. Sampai telu datun Al-Ma'mun, terus Al-Mu'tasim, mati yang salah, terus sai anda sai, dah telu. Telu kepala negara nono, mati sai, malik tayak sai, malik tayak sai gitu. Selama nono dan ngukum tukak apakah? Soalan pertahanan ada mele ngena Quran nono makhluk. Quran nono kalamullah. Manik de sida Allah. Lalu ia jaq makhluk nukang tu, akhirna seksa ida. Penjara ida. Laguq gara-gara nang tu awak dah mati, pokok ia akidah nak harus bengkek sampai mati. Gara-gara no laguq terus jamaah rahimakumullah. Jadi dengan-dengan yawam ngetu turut nangkat Imam Ahmad. Arjaq tetu nono ingkat Imam Ahmad no. Laguq karena narani ki awak na mati no di dia no menengan mita kepeng jaq ti. Sok wah sapa peterukat ke bukan seksa ita tukang tu. Laguq bel dengan dibodo-bodo laguq kena anak kena. Pada nengka. Enak kanggo, enak kanggo, dak lengyang, dak masalah. Untuk anak kele dengan. Enak kanggo, enak kanggo. Mendarat dasarna, mendarat dasarna. Nah, lengyang kerja apa nak kurang, tak masalah. Untuk anak kele dengan bahwa nene ajaran Nabi Muhammad. Laun be imudi belajar untuk anak dahitna ya, kitabna Arab sih. Itu. Jadi nono jemaah rahimakumullah ya, buat disebut dalam kitab niki bahwa Quran nono enturunang leq sida Allah, ya ndereq makhluk. Laguq Quran nono kalamullah, firman Allah atau manik desida Allah kan tukang. Nggih. Basa desida Allah. Namun firman da nono atau manik da nono berarti sifat da. Ya ndereq makhluk. Mun makhluk ya pepian maraq ita ni nang itu. Nges pengerti niki. Soalna dalam masalah nene lueq dengan tersesat ke pendapatna dalam masalah nene. Ya. Termasuk di dalam akidah Asy'ariyah, Maturidiyah. Ia menyebar ke tengah-tengah ta. Apa nukat-nukat? Oh, kalamullah nono kalamun nafsi. Ya araq genida. Mun nini ya Quran yang bacaan dan aja ibarat leleq kalamullah nuka. Salah, ampun jaring ku pada. Baik anak ya nasadu dengan kalamullah. Ibarat leq kalamullah nuka kitab-kitab bacaan. Kitab-kitab pelajarin ta. Iya pelajaran tiang leq. Nomor pelinggih peto nak jari pendidikan Panjor. Sekolah ma'had nu iya pelajaran ta mesti. Tiang tamat takhasus sarna mun Kediri leq. Iya jadi pelajaran ta pira ke kitab mesti duk bacaan ta. Ngetu. Hampir tamat. Alhamdulillah tiang juara sai tamat ngenapa negar takhasus ngetu Kediri leq mesti. Kan iya pelajaran tantuang ta iya ngetu. Lalu ternyata memangnya pleh. Imaran Al-Quran nono ndereq kalamullah, no salah ida. Ikena adalah Al-Quran nono kalamullah. Secara hakikatna, baik hurufna ataupun maknana. Mun Asy'ariyah apa nu rukat? Kalamullah nu maknana doang. Ya araq genida Allah Taala. Mun nini ja ibaratna nini ja nukan. Nu yang nyebut ya dengan nono kat salah. Ikena nu Al-Quran adalah kalamullah tu manik desida Allah tu firman Allah. Namun firman da berarti sifat da. Ya ndereq makhluk. Takallamallahu ta'ala bihi haqqan bisautin masmu'. Rukatang da leq Allah Ta'ala firman da nene Quran nene tetu-tetu. Ngadu suara baun denger. Ala ma yaliqu bi jalalihi wa 'azamatihi wa kamalih. Sesuai leq kebesaran dait keagungan Allah dait kesempurnaan da. Ya ada pada leq makhluk. Wa talaqqahu Jibril alaihi salam. Terus kalamullah ni Al-Quran nene terima da leq malaikat Jibril. Leleq pen sida Allah. Dait denger da leq malaikat Jibril leq pen sida Allah. Ya, pun ida jadi perantara malaikat Jibril. Fa ballaghahu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus sampeang da leq malaikat Jibril andeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Quran. Pertama-tama turun Quran surat apa? Al-Alaq. Yang kan Gua Hira Nabi enta. Baca kadu ke malaikat Jibril. Oh, tu membaca duka Nabi enta. Kapong seperlah ida. Suruh baca malaikat. Aku tu membaca duka. Baca ya datang kapong sampai telu kali sampai lah darul rembok. Pada ngajar malaikat Jibril. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Nene lima ayat i pertama turun. Jadi dengan ayat Al-Qur'an. Nono kalamullah. Iye pin kalam nono Allah. Nggih. Jadi terima malaikat Jibril, denger da leq presida Allah Subhanahu wa taala terus sampeang da neng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ballaghahu sallallahu alaihi wasallam ila ashabihil kiram. Terus Al-Quran sampeang da leq Nabi enta ngajar da para sahabat di mulia. Zaman da ngajar da. Ngapal Al-Quran leq para sahabat. Nggih, araq terus wa min thamma ila ummati, saweq nono terus andeng umat da. Leleq andeng leleq Nabi ngajar murid da sahabat. Nah, alun meninggal dunia Nabi enta, sahabat-sahabat nene no ngetu, murid-murid Nabi enta nyampeang ngalo umat Islam. Tama Islam mudi no ngetu. Sampailah kemudian andeng ita. Anzalahul Hakimul Khabir. Turunang dah leq Allah Taala Maha Bijaksana di Maha Nenoang, bilisanin Arabiyyin mubin. Ngadu bahasa Arab. Ngadu bahasa Arab ni Al-Quran no, ndeq bahasa lainan. Pilen dah leq Allah Taala bahasa paling bagus. Jadi bahasa kalam dah no tu Al-Quran. Aren bahasa Arab. Wa nuqila ilaina bitawatur. Terus sampai luh ita Quran nene secara mutawatir. Alladzi la yarqa ilaihi syak, ya ndaraq keraguan gen dalemna. Apa mutawatir? Kereng pe dengernya mutawatir, khabar mutawatir. An khabar mutawatir nono. Dengan leleq penabi nerima en lueq. Tang dasa, 100.000 lueq. Sampai 100.000. Nah, dengan ilueq no nyampeang mudina lueq besi ngetu. Sampai luh ita. Jadi, ya na mungkin gen araq lekaq itu no, na mungkin. Karena inyampeangna lueq setiap generasi ngetu. Sehingga sampailah andeng ita pada. Yang ngerin khabar mutawatir. Mun araq, misal adan becerita. PA. Becerita. Ceritain dah sai. Arenda nak B. Nak B ni becerita dengan 10 dengan. Sampai no jaq 20 dengan. Sampailah loh dengan ke-10 no. Khabarnya ni ya nang mutawatir. Kumbena? Ite jaq 50-an pura 20, 40, 30. Nene kalau na sai lagu. Mun araq kediq nang tu sai, dua, telu, ya ndeq mutawatir arena. An khabar mutawatir nono, leleq dengan denger pertama no, alueq dong denger ya. Lebih leleq 10 sampai 20, 40, 30. Imudi usia lueq, sehingga na mungkin kan pada lekaq. Masa lueq dengan tu na lekaq. Lah mun araq sai doang, araq sai doang tu. Yang ngeren khabar ahad yang ngerenin. Mu Quran nene mutawatir. Ngerti pikir mutawatir. Yang dengan lueq nerima ilah Nabi dah sampai inengkan. Yang ndeq dengan sai dua. Nah, itu. Nerima iya, nah, kabuah ima udah dengar sampai lah dengida terus. Ya nalangan sai dua dengan gitu. Yang ngerenin mutawatir. Ini apa ru niaq kolana sai sampai niaq sai, niaq sai. Niaq kolana lueq terus. Hadis kayak apa ngetu? Berarti dia khabar mutawatir nang ngerenin. Yang kena khabar ahad nang ngerenin. Ini yang sahih, ini iya iya. Ya pun periksa ini, ini mun girang lekaq ya na sahih. Mun ini bisa girang lungkulang ya na sahih. Ni girang nang gawe bid'ah misal ya na sahih. Atau ni akidah na salah dengan Syiah ya na sahih jarina. Gitu. Ya nono aran berita. Nggih, imbe kena mun Quran ya lele awal Nabi enta Nabi Muhammad no. Duit dengan ngenu yan riwayat itu nerima yang itu. Sampai genita ya pun ngerenin mutawatir. Jadi wa nuqila ilaina bitawatur. Sampai yang dengita Quran ini secara mutawatir. Alladzi la yarqa ilaihi syak. Ya na mungkin naraq keraguan kan dalam Al-Quran. Allah Ta'ala berbahasa dalam Al-Quranul Karim, surat Asy-Syu'ara ayat 122 sampai seterusnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa innahu latanzilu rabbil alamin. Nazala bihir ruhul amin. Ala qalbika litakuna minal mundzirin. Bilisanin arabiyyin mubin. Setetuna Al-Quran nono nturunang leleq pensida Allah Tuhan semesta alam. Leqna turun Quran nene. Nazala bihir ruhul amin. Nganti da turun leq malaikat ar-ruhul amin. Malaikat Jibril. Ar-ruhul amin. Ruh al-amin terpercaya. Jadi inu imengke ya turun nang bumi nene Al-Quran nene malaikat Jibril. Ala qalbik, andeng atempe, eh Nabi Muhammad. Sampai aku Nabi Muhammad ngajar leq malaikat Jibril, tama lu atina ngapal leq Nabi enta. Litakuna minal mundzirin, agar pejari dengan iberbeng peringatan. Tuh, kayak pemadin batur. Tuh, kalau Allah kita Nabi Muhammad. Bilisanin arabiyyin mubin, ngadu bahasa Arab ijelas. Ngono bahasa Allah dalam Al-Quran, nerangang Quran. Jadi Al-Quran Firman Allah no terangang dari Allah Taala dalam Quran sendiri. Ya, aku angkat jamaah rahimakumullah. Akidah ikena dalam Al-Quran bahwa Al-Quran nono kalamullah. Firman Allah, baik hurufna ataupun maknana. Turun leleq pen sida Allah melalui perantara malaikat Jibril. Nah, nene jadi dalil besi endah leq para ulama sesuai leq ayat ilainan besi endah bahwa Allah Subhanahu wa Taala gen aras dah, atas langit kepitu. Laguq ya takadu marayang-marayang leq panjak dah. Wajib terpercaya no. Ya pokok naran turun ngeto leleq atas sandeng. Oh, berarti no, berarti ime dah atas sandeng tu. Ya pokok akidah sahih no ngeto. Allah Maha Tinggi. Ha, ida kan atas langit kepitu kan atas aras dah. Ha, laguq ia dah pada leq makhluk. Jamaah rahimakumullah. Wal Qur'anul Karim lam yunazzal maktuban kat Taurat. Quran nono yaknan turunang tertulis maraq kitab Taurat. Mung kitab Taurat atau kitab Injil langsung sai kitab ngembang Nabi Musa. Kalamullah mesti. Ngembang Nabi Musa langsung kitab ngoto. Injil besi ngeto. Zabur besi ngeto. Mun Quran ja iya, ya nang tu saranan turunang leq sida Allah. Nah, ini pembahasannya mas, pembahasan nuzulul Quran ki artinya ini pembahasan tadi ini nah. Tentang turun Al-Quran. Nggih. Jadi yang kali-kali gitu. Laguq bal nuzzila munajjaman liyuhfaz. Laguq Al-Quran nono turunang leq sida Allah paru-paru, kediq-kediq. Agar tau ke yang ngapal. Paru-paru kediq-kediq menah kali-kali ke misalnya. Paru-paru dan turunang leq Allah Subhanahu wa Taala. Mufarraqan hasbal waqa'i'. Nono turunang paru-paru sesuai kejadian. Sesuai kejadian terjadi. Kumbing ngoneq nah nono 23 taun. Quran. 23 taun nah turun nah paru-paru. Ngajar Nabi ente para sahabat dah. Nah, misal jemaah turun malaikat Jibril dengan nene turun, yes, kejadian nengka nene turun. Turun ayat badin dari Nabi ente. Ngapal para sahabat, nene kena nah, paru-paru untuk. Au jawaban an as'ilah, atau kadang-kadang turun Quran sebagai pertanyaan, jawaban leq sai peketoanan. Ada beketoan. Turunang Allah Al-Quran, misalnya kalau bahasa, "Wa yas'alunaka 'anil mahid. Qul huwa adza fa'tazilun nisaa fil mahid. Wa la taqrabuhunna hatta yathur." Wa yas'alunaka 'anil mahid, ketoanin dai pe, Nabi Muhammad, Allah Taala, tentang haid. Berarti dan ni naruhan beketoan tentang haid ja. Qul huwa adza, pebaqdin dengan haid nono kotor. Maksudnya kotor kan? Kotor. Fa'tazilun nisaa fil mahid. Jerapi barengin awam pe nyakan dahet. Wala taqrabuhunna hatta yathur. Jerape deket leq ida, maksudnya jerape bareng sampai dah suci, sampai dah jerak haid. Fa idza tatahharna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah. Mun wah da bersuci, bersih wah ida terus bersuci dah terus mandi ida. Fa'tuhun, mapi barengin ke ida. Min haitsu amarakumullah. Langan imbe yang suruh pele Allah Taala. Apa kena langsung Allah Taala leq julu. Tak kanggo barengin dunia leq mudi jaq ndere iya nah. Ya masukna leq mudi no. Apa karena no kelueq dengan nengka homo no. No nak kanggo, deka awan tak nak kanggo. Suruh taleq julu, bai julu ha. Itu. Ya kan daleq pegawean manusia inengka no, karena no perintah Allah. Jadi turun ayat ne ini karena araq peketoanan. Araq bisi misal contoh lainan, nah, agar kita pada ngerti. Wa Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Ketuanin daipe tentang narkoba, bahasa ante mangke, minuman keras, dait bebotoh. Allah Ta'ala. Nabi, ketuanin Nabi ntar aja. Qul fihima itsmun kabirun wa manafi'u linnas. Bebaq din dengan, Allah Ta'ala. Gen deduaq nane neno beleq dosana. Laguq araq jaq manfaatna gen manusia. Araq jaq manfaatna, araq dengan ngena misalna kan mengetin awak nu kadang nginem, araq ngena pecet kita sugi nu ka bebotoh. Laguq apa nu Allah Ta'ala? Wa itsmuhuma akbaru min naf'ihima. Laguq dosana nu beleqan leq manfaatna. Apa nia kanggo? Beleqan dosana. Araq masing-masing apa pano, araq positifna, araq negatifna. Laguq beleqan negatifna nene ya, poq eda kanggoang leq sida Allah. Nah, tu. Jadi, tetulak juluq. Jadi, Quran niki turun sesuai leq kejadian-kejadian kan masa Nabi ta sallallahu alaihi wasallam, atau turun ya karena sebagai jawaban terhadap sai peketoanan. Au hasba muqtadayatil ahwal, atau sesuai tuntutan keadaan waktu nono turun Al-Quran. Waktu nono, jemaah rahimakumullah, lueq keadaan-keadaan yang pernah turun Quran. Ia ngerenina istilahna kan dalam ilmu tafsir sebab nuzulul Quran ngerenin. Sebab nuzulul ayah, sebab turunna sai ayat. Asbabun nuzul ngerenin. Sebab-sebab turun ayat. Misalnya turun ayat mengenai sebiniq dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fitnahna, emparanna selingkuh leq dengan munafik. Bahkan bahaya gadin, emparanna keluarga Nabi ente gawe salaq, ya kan? Itu terjadi. Padahal dengan bersih doang kurang. Hape hulan turun ayat, hulan. Susah Nabi ente ni. Ada tu anu si, ya ada dengan ni munafik nu yang nyebarang berita ngetu sampai termakan dengan ni beriman. Cerita yang paranna Siti Aisyah ngetu ngerti. Akhirnya turunlah ayat dalam Al-Quran surat An-Nur. Allah Ta'ala berbahasa, "Innal ladzina ja'u bil ifki usbatum minkum, la tahsabuhu syarran lakum, bal huwa khairul lakum." Setetuna dengan inganti berita bohong, Allah Ta'ala, adalah sai kelompok leq penepe pada. Ya, pe paran ya nono berita bohong nono lenge kene pe laguq bagus. Bagus karena dengan berita bohong no turun ayat, sus pengkitan keruan dengan ni girang leleka adeq iya. Keruan ani munafik iya. Nah, dengan turun ayat niki, maka yakinlah kaum muslimin terus bahwa ibu ta pada sebiniq Nabi ta Siti Aisyah no, ya doang gawe salaq, laguq neneng kat dengan nyebarang berita bohong, apalagi dengan ita pada jamaah rahimakumullah. Ne kan keluarga Nabi nu ngetu sarana mitenah keluarga Nabi enta. Turun ayat laguq. Menita yang darat turun ayat laguq. Ada jari Nabi. Ngetu. Ya puangkan ya tak kanggo saling fitnah. Nah, kanggo. Munyak tak kita yang ngetu tak kanggo maran dengan. Ngetu, tak kanggo maran dengan. Kediq paranda dengan anu, nah kanggo tu habis. Tedu kida barang tidak peke, denger peke. Mbe saksi mbe, kan ngetu. Kanggo maran dengan salaq-salaq. Karena pada dasarnya kita manusia ni wajib kita saling berprasangka bagus. Kita kanggo prasangka lagi. Hadirin hadirat jemaah rahimakumullah. Wal Qur'anul Karim, talanjut taluq kitab, talun tutuan dengan ni tutuq kitab. Kitab niki gen pengajian, tumben pengajian kalau tiang bahas nanti ya secara mendetail. Ya nah julu muding kaji masih. Nggih, lo karena nene masalah akidah keyakinan harus apa karena lo nan sampeang. Wal Qur'anul Karim, terus Al Qur'anul Karim maktubun fil Lauhil Mahfuz. Tertulis gen Lauhil Mahfuz. Al Lauhil Mahfuz nono araq gen atas langit kepitu. Tono kolanna tertulis besi takdir ahlaku makhluk. Ternyata Al-Quran ini besi tertulis gen Lauhul Mahfuz. Ini ngarannya. Lauhil Mahfuz. Wa tahfazuhu sudur. Terus Al-Quran ini ngapalna leq atin manusia besi, leq dan ngapal Quran. Luar biasa mangkin ya, ileq aja. Jarang udah ngapal Quran. Lalu mulai kembali Allah Ta'ala mangkin imbe-imbe dengar. Lapuq pondok terus ada orang program ngapal Quran ni mangkin ya. Kembali Allah Taala kita Indonesia nene na jari negara bagus ruana, masyarakat na jari bagus. Itu dia orang ngapal Quran. Ni mangkin ni na kumi-kumi saran dengan ileng ini ni mele ngadang Quran na bule na. Li anna ni mele ngapal Quran na mangkin. Nah ni mangkin. Alaku na bebeak-beak, masya Allah. Alhamdulillah. Bijan tiang, alhamdulillah, wah, dah ngapal Quran. Imam, wah, ide nina terbin-terbin bulan Juni no. Dan besi. Nah, selesai dah 30 juz. Alhamdulillah, Quran dah juara siji, alhamdulillah. Malik ibu dian temang tang tahfiz Quran besi. Alhamdulillah. Mudah-mudahan jadi ente lueq ni generasi ente mangkin ya, lueq ngapal Quran. Ngapal Quran. Tiang doang kan sekolah dan siapang tiang. Guru ngapal Quran, lapuq dah udah hampir kena 50. Jar bebeak, i pira lueq na, murid tano 300-an leq TK no. Ibu nano ngapal Quran. Dari itang gaji ni aja, dari itang gaji ni aja lu mula kan aturan sekolah lagu ngetuh leq mudah leq Allah Taala mangkin. Ngetuh leq mudah mangkin. Sin naraq leq ilai aja sang lueq tang ngapal Quran suka ndaraq leq ilai. Naraq deh. Ndaraq. Limangkin alhamdulillah kah. Kan mudah-mudahan pada bagus anak jari ente mudi nggih. Lueq kalangan temu pahala aja ngaji Quran doang. Nak jari ente pada insyaallah. Bija jari ente pada yera. Inget tiang tak tiang laik nya kan kelas 2 SD. Hafal Quran masjid juga. Tumpuk-umpuk. Kena tuan dang kabeh ngapal. Ndak ada ngapal Quran. Sampai hafal tiang no. Sampai samaun syaqqat. Masih kelas 2 SD laik. Ndak ada ngapal Quran lagu. Terus Haji Ucin jadi, Haji Muksin jadi apa kan? Jadi dewan hakam ta terus. Terus suruh ngapal kan beciq ta jam beciq tang tu. Muq ta juara seiq terus ngangkat tang yang bakal. Nah, mangkin ja bebeak no kelas 2, dua jusan muq nengah. Ya, karena araq wadah nah. Araq tangkaq nah ngai nampung ngai ngapal no ngetu. Nah, ya jangan ta berjuang karena jadi ndak ada pada tahu. Gitu. Maka alhamdulillah kan ya mudah-mudahan ya langan ta pada jadi inaq amaq ada mu pada tama surga nak jadi ta pada girang ngaji Quran ngapal Quran. Wa tatluhul alsun. Terus Quran yang bacana leq dengan leq todok dah lueq. Selain ada ngapal nene lueq paling lueq membaca kitab nono buku-buku ya dengan paling lueq membaca Al-Quran dengan dunia nene. Quran paling lueq membaca. Wa maktubun fis suhuf. Terus entulis gendalen dalam mushaf. Dalam mushaf. Ilai jamaah rahimakumullah terkenal percetakan Quran nono i paling bagus nono gen Madinah. Lueq sebarang munan haji-haji apa ngembeang doang de Quran. Paling bagus cetakan Quran. Imangkin jaq ternyata leq mudah oleh Allah Taala. Gen Indonesia, gen Indonesia, ndeq milik pemerintah nene, milik swasta. Ternyata percetakan Quran bagus tuh, lueq araq gen Indonesia. Bahkan secara gratis. Padahal sebelumnya, ilai leleq zaman Pak Harto jadi presiden. Pak Harto jadi presiden, membentuk da lajnah pentashih Quran. Ime kisah akan kena ki yang periksa yang lajnah pentashih Quran tak pian sudah ini kan banyak Quran. Terus bentuk da penerjemah Quran Pak Soeharto. Bentuk da lajnah pentafsir Quran. Araq tafsir Departemen Agama mesti. Terus percetakan waraq datu biaya ya ilai. Laguq kemudian gen datu ndai mangkin niki nung tuh dana untuk mencetak cabut. Cabut untuk percetakan Quran leleq pemerintah nung tuh cabut. Laguq ternyata yang dari pemerintah leleq swasta dengan ngumpulang kepeng untuk Quran dengan dua lueq dengan lueq nah. Mangkin. Itu urusan Allah Taala jaga ya Quran. Saya anu. Ne langan nah. Itu. Mudah-mudahan termasuk ita Lombok niki jemaah rahimakumullah termasuk luar biasa. Luar biasa i Lombok. Sampai cerita yang ita Lombok nene, ne ipin kerajaan Saudi Arabia, pin sekolah di Jakarta, cabang Universitas Imam Muhammad bin Saud, Riyadh, i paling lueq tu kena nguasainnya biar Lombok. Lombok paling lueq, paling lueq. Ileq nyaken tiang sekolah no jaq. Gen saiq kelas, ah tingkat no dah tedua leq lomba lulus. Yah kelas tiang no kali leq negara ASEAN gitu. Ah, negara ASEAN gitu, araq leq Malaysia, leq Thailand, Filipin, Indonesia. Tah kelas no ah tingkat no tu. Teleq lomba lulus tedua tiang tu. No ni pin Nurul Fikri Selong araq sekolah terkenal di sini no ida pin tiang dua kan jadi. Enggak na waktu no belah luiq itu berdaftar. Lu udah usul mangkin alhamdulillah. Biar lombok luiq gadi. Alhamdulillah. Ya apa kemakin luar negeri kan Madinah luiq. Ya mangkin. Ya apa ikan Mesir apa nya ni? Ah, ngan Riyadh. Alhamdulillah. Jadi nene tanda-tanda ya kemajuan Islam sebenarnya jemaah rahimakumullah. Oleh karena anu tapacu mudah-mudahan tapacu ajarin ta. Wa huwa suwarun muhkamatun wa ayatun bayyinat. Al-Quran nono surat-suratna Al-Quran kokoh dan jelas. Muhkamat. Wa ayatun bayyinat, ayat-ayat anu terang. Wa hurufun wa kalimat, terdiri leq huruf-huruf dan kalimat-kalimat. Fi muhkam wa mutasyabih, araq ayat ngarin ayat muhkam, jelas tunjukanna. Araq ngarin ayat mutasyabih, tunjukanna nono apa ya, na tuang ya, kecuali leq dengan wah mendalem ilmuna. Araq besi ayat-ayat yang ndaraq doang ya maknana kecuali Allah. Ada misal alif lam mim, apa artinya? Dan doang ya Allah Taala doang doang ya. Yasin. Ai dan doang artina. Ndaraq. Nono memang Allah Taala nggak doang artina nono ya. Mana Yasin, Yasin mah. Gitu. Atau alif lam ra. Qaf, nah, kana. Ain, sin, qaf. Ala pun huruf-huruf terpotong nono. Ndak, ya, ayat mutasyabih. Ndaraq doang maknana kecuali Allah. Wa nasikhun wa mansukh. Kena Al-Quran nono araq ayat ingamandemen. Awalna berlaku hukumna, saweq nono jaq batal hukumna. Genti leq hukum ilainan, ayat ilainan. Yang kena nasikh mansukh. Wa khassun wa am, araq ayat khusus, araq ayat umum. Wa amrun wa nahyun, dait araq ayat gen Al-Quran nono perintah isina, dait araq ayat larangan. Allah Ta'ala bebasa gen dalem surat Al-Waqiah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innahu laqur'anun karim. Setetuna Al-Quran benar-benar Quran ni mulia. Fi kitabim maknun. Gen kitab i terpelihara. La yamassuhu illal mutahharun. Ya na kanggo nyentul ya kecuali dengan suci. Harus pe wudu kan. Muah pe, apa pe mandi, wah pe barang leq awam, pe kanggo benjuk Quran. Pe haid apa pe selesai, wah mandi, kanggo pe. Tanzilum mir rabbil alamin. Turun leleq pen Allah Tuhan semesta alam. Leq nan turunang Quran. Wa qala ta'ala, telah berbahasa besi endah dalam surah Al-Ankabut. Apa duka? Bal huwa ayatum bayyinatum fi suduril ladzina utul ilm. Bahkan Al-Quran nono ayat-ayat i jelas. Araq gen dadan dengan i ngembeng ilmu leq Allah Ta'ala. Ini ngapal ya. Oleh karena jemaah rahimakumullah, jerah isi ate mpe pada ngadu ngapal nyanyi-nyanyian, lagu-lagu. Apa jari nisi ate entah? Naraq apalan pe Quran. Mana-mana ya na bawah juz, mana-mana lele An-Nas ke sampai Izazul, kan pira surat kan konak-konak anu. Nana bung tu mana-mana sampai Duha ke. Mana boleh ana mana-mana sampai Sabihis ke tengah juz. Juru mati mana buah juz lele Amma Yatasaalun kan araq tapi nak wirid jarina. Ya jari wirid Quran tetep tamu pahala mun Quran ja. Ndaraq raguang ya malek. Nah tu. Atuaq apa ida laguq, dokok atuaq mun tamele jaq bau doang. Sahabat-sahabat Nabi kenampe bebeaq dan sahabat Nabi nu. Tutuaq kan besi. Murid-murid Nabi entah kan tutuaq besi. Mar Abu Bakar tutuaq apa hampir beda 3 tahun umur dari Nabi entah. Abu Bakar. Nabi entah umur 40 tahun, waktu dan turun, apa, turunin Al-Quran pertama kali, berarti Abu Bakar 37 tahun umur dah. Aduh non. Bau doang. Ya, Bu, demi untuk agar nanu dengan masalah Quran ni, bagus leq nyebut ya, nah, ya, Bu. Tiang buka diploma bahasa Arab bisa nah mulai tahun niki. Diploma bahasa Arab, wah, berapa batur mendaftar. Jadi kena kali tam baca Quran bahasa Arab, bahasa Quran. Mentah pelajarnya lah Arab lah penuang gede ngetu ngetu. Insya Allah. Hadirin hadirat jamaah rahimakumullah. Terakhir dengan mahala aku. Ya. Sila sang araq pelinggih pe beketuan jelo. Terakhir dengan araq waktu pe beketuan. Soalnya baru tangaji namun ita doang pe denger ya kurang baik bisi karena pe ita denger. Masalah Quran. Oke. Waktu nurunang Yasin. Malaikat Jibril. Tambah kali kita nurunang ya hurufna bareng barisan. Tambah kali kita turun hurufna bareng barisan. Jadi, Al-Quran no, turun dari sida Allah langsung bacaan malaikat Jibril sampai Nabi ntah, Nabi ntah nurut malaikat Jibril. Wah ada apal Nabi ntah, ya terus ngajar dah murid-murid dan Nabi ntah. Ya para sahabat. Lagi ngajar para sahabat, nono ilai no ndaraq kertas apa? Surun tulis sambil dah pada ngapal ya no. Gen badu, gen tolang, gen pelapak kurma. Ulan ndak kertas sih mas. Apalah. Terus waktu nono para sahabat Nabi kan masa-masa Nabi ntah nun ngutus Allah Taala, masan dengan Arab nono nyakan paling hebat sastra. Paling hebat. Sehingga maraq ita nong tu apa tukang tu? Leq ceket nai berbahasa nong tu sulunna sugul doang muna lelaka apa ngetu buat syair no. Sulunna sugul leq ceket nah. Laguq dateng-dateng Al-Quran turun Allah Taala, bengaq ya. Na tau minaq walaupun surat no. Dekat na kondak no. Da angkun tinggi na Al-Quran ngatasin apa karena no? Ngatasin ceket na dengan Arab is ceket-ceket no. Soalnya ya pernah Quran ini mukjizat sampai jelo kiamat. Sampai mangkin dakaq na ahli bahasa, na sekolah profesor, na kumpul na pira negara, na tu minaq maraq Quran walaupun surat. Ya ini mukjizat Al-Quran. Sampai mangkin na tau. Nah, jemaah rahimakumullah, karena para nabi rasul nono ngembang dari Allah Taala mukjizat sesuai kondisi masyarakat da waktu nono. Misal Nabi Musa, dia tukang sihir kan zaman dan Nabi Musa. Ngembang dari Allah Taala mukjizat apa? Tongkat. Tongkat. Tongkat dan itu apa kan? Apa? Tetunjang. Tunjang dan ini bau ngalahang tukang sihir. Mun tukang sihir dah pegitan, pegitan nah doang tu ni aja. Kumpulan Firaun, anu tukang sihir nong itu, negara. Oh, tongkat na, tali na, buik sugulang jadi ular kita Nabi Musa. Allah Taala berbahasa, "La takhaf." Ya, pe takut dengan Allah Taala. Suruh na melian tongkang ya. Buik embelot na lepuk na nono. Mun na sihir na tu memelot. Pun na rukat tukang sihir no. Ndereq sihir nene jaq nuka. Ia beriman terus. Jadi pengikut Nabi Musa tukang sihir. Pun na rukat Firaun. Renile minta izin lah aku. Padang ku hukum kek doang tu. Hukum bukah nuka tu. Paling dunia mati sini nuka. Jadi Nabi Rasul nono ngembang oleh Allah Taala mukjizat sesuai araq gen keadaan umat da waktu nono gitu. Ya puang kan i paling becat sama Islam dengan ahli sihir kan. Terus zaman Nabi Isa, Nabi Isa wah lueq perdukunan, lueq perobatan, dari berobat lueq. Ngembang dari Allah Taala mukjizat. Apa mukjizat dah? Dengan buta no gegitaq, sok daosap langsung gegitaq. Sok naraq penyakit belang. Naraq belang tu mangkin tak ada obat nah, mena belang. Ndaraq nanti dokter nanti nyalinnya. Penyakit kulit kan ada. Lueq mangkin dokter kulit naruh belang nanti nyalinnya. Mun bedang ini jadi putih le nah. Wah mendak kan dia mena buya anu pengerobat nak jerak. Lalu mun belang jadi biasa maraq anu ni tahu ndaraq masih. Nabi Isa sok dah getuk belang jerak jadi belang. Jadi nato ndai idal ahli pengobatan kan masa anda. Nono mukjizat Nabi Isa. Nah, Nabi Muhammad, Nabi ntah dengan ahli bahasa dengan hebat-hebat. Sampai bedue ya acara untuk lontarang syair-syair binaqna nong tu. Turun Quran, nggak tao minaq maraq Quran. Sampai mangkin terus ndaq tao minaq maraq Quran. Ini mukjizat Nabi Muhammad. Nah, waktu dah turun Al-Quran, para sahabat Nabi, ya ada lueq tao nulis membaca masih. Terus nono pun tulisan, tulis dan nono kalimat-kalimat Arab itu nulis nun dike. Alueq waktu nono ya pun nam butuhang baris apa ya? Ya nam butuhang titik, nam butuhang masih. Mudi ke nam pinang titik, pinang baris apa aja mudi. Waktu nono ya pun nam butuhang. Laguq dah kadang tulis ngedung-ngedung napa dia titik napa baris, tao dengan maca ya itu maca. Waktu ni mangkin je pinang ngedung-ngedung ndaraq baris. Jangankan ndaraq titik, ndaraq barisnya beda tu maca ya. Tao menita wah belajar bahasa Arab, tao ndaraq baris, tao maca ya. Soalnya ya pelajaran tang tu. Laguq mun ndaraq titik ya sekat, tao maca mun ndaraq titik nanya. Udah narap leq ya wah tao wah yang tu wan tuang na wah leq ahlina leq. Ahlina ya pun butuh loh titik-titik, udah butuh leq baris ya. Allahu a'lam. Berarti lebih leq sik pertahanan. Pertama, masyarakat itu Imam Tabrani menyanyi, jadi sambil-sambil tanya tiang, mau remon lah kita, Allah. Apa ada hukumnya? Benar, hukum baca Quran, hukum pahala. Tak ada dengerang doang Quran, nenek bang jerai pestel balempe, dangdut, cilokaq, peput lahang, ya Quran pestel, mu pahala. Kan sambil penyanyiong. Terakat Quran denger pilih HP MP. Mu pahala kan. Denger, kita denger doang udah pahala. Apalagi epe maca iya terus turut pe ya. Mu pahala lebihan malek. Apalagi pe ngerti maknana. Apalagi pe ajaran ya. Laguq ida ni ya kalah tadi gendeng-gendeng ni. Padahal gendeng-gendeng ni jalik setan. Dah kanggo oleh Nabi dah sallallahu alaihi wasallam. Ini kumpul dengan girang begendeng, kaja dengan girang Quran. Menatena jadi si, namanya dia. Namanya kumpul. Mun girang gendeng, namanya Quran. Pe girang Quran ja, tak keluar gendeng. Karena mele hadait. Nah, laguq apalagi entah tengah gubuk, nek, tuk, tak, tuk, tak, di, di, tik, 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 gitu, ada. Hanya apa, hanya ada pada, apa, pada paham dan kadang ada yang, ha? Lalu paling tidak lah genita sendiri, keluarga anda dong ngaturnya. Ya pun terang yang itu, umpama miling kita, balik empe jadi balik berkah. Quran pe setel. Kelueq lain-lain suarana terus. Imam nene lain suarana, ne syekh ne lain. Ka, oh, masya Allah. Ya pokoknya ini bersih ate enta. Mana ngetu aja abang masih doang. Sekat ya dia. Masih girang gendeng. Ya pokoknya bengaq ita dengan ya berusaha nah, agar anak-anak tau ki Quran, ita ya. Apa ro gen sai gubeg, mudahan ki anak, ya anak ilaq batur laguq ngetu. Nganu nang do gen sai, gen sekolah apa iya nganu nang biaq begemlan ni ngetu no. Sang pernah lepuq dengan be, be karena lepuq dengan be, dengan be terganggu kan, dengan terganggu dengan suka kelem malek. Be terganggu itu. Kamu tak dosa. Pengaji Quran doang nak beli engkat pernah tu tinduk batur deket balik mu tak dosa. Apalagi pengedi. Wani pegawai noh salah malek nganu dengan. Wal iyadzu billah. Laguq ba sang ya tak tahu kan malak dengan nang paling tidak lah keluarga enta. Nggih, anak jari enta ya kena milu ngetu. Ne Quran nanti mati ni. Nanti mati. Kedua, kita leq Muharram. Karena araq hadis tentang ngusap anak ulun, anak yatim, no, mau kita pahala maraq duit uluna dan uluna, Ustaz. Araq barang yang dhaif hadis. Tiang sendiri, tiang sendiri, wah, dia, wah, tiang dait dia dalil disebut nalik dengan niki. Ndait dia mesti. Iya, apa karena mau ita pahala lueq bulu nang itu no. Mau marah, masa sekadar ngusap anak ini yatim, memang, wat yang dait araq dalil nah hadis. Bah petang apa ini langsung sul. Mashu ra'sil yatim. Ala riwayat le Imam Ahmad. Nah, ni. Riwayat le Imam Ahmad, oh, beluk kung kita as-sahih kene ni anu na ada, karena araq hadis no, araq hadis no lemah, araq hadis sahih mesti ana gitu. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam riwayatang di Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Araq dengan dateng nang Rasulullah, engkeluhang da atene no keras. Keras idap atene, ndeq mele nerimaq kebagusan. Dah kali lemes nah. Maka Rasulullah bebasa, riwayat Imam Ahmad, hadis ne sahih leq Syekh Albani, hukumna sahih. "In aradta ayyalina qalbuk fa at'imil miskin wamsah ra'sal yatim." Mun pe mele atem pe no gerna lembut, pebeang dengan derek makanan. Atau pempan dengan derek. Besedekah makanan dengan derek ndaq nakaken. Wamsah ra'sal yatim, terus endah peosap ulun anak yatim. Nah, hadisna sahih Syekh Albani. Hadisna. Itu macamnya nang kitab bahasa Arab. Ya, kata minak-minak Arab rujukan, nah, Imam Ahmad. Terus araq sai dengan beketuan oleh Imam Ahmad rahimahullah. Imam Ahmad kan murid Imam Syafi'i. Imam Ahmad murid modal Imam Syafi'i. Imam Ahmad ketuan dia dengan kaifa yarqa qalbi, kumbe ki ampuqna ini lembut atengku. Rukat Imam Ahmad, engkat ulama nene ja. Dari engkat Nabi, bru engkat Nabi ja. Nah, ulama nene ja, Imam Ahmad bin Hambal, udkhulil maqbarah wamsah ra'sal yatim. Tama peloh, lalu peloh kubur, ziarah kubur. Jadi lembut ke ati, ingat ke mati. Terus peosap ulun anak yatim, nongkat Imam Ahmad. Terus Nabi inta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kedung perketuanan pen anak yatim. Empuji nda dengan nina-nina Quraisy, karena dengan nina Quraisy nu girang melihara anak yatim. Apa duga Nabi inta bebasa? Hadis neri riwayatan Imam Muslim. Khairu nisa in rakibnal ibil nisa'u Quraisy. Dengan nina paling bagus nunggang unta dengan nina Quraisy. Kumbena ahnahu ala yatimin fi sigharih. I paling sayang dengan anak yatim nyakan biji anak yatim. Wa ar'ahu ala zaujin fi zati yadih. Terus i paling bagus ida melihara awanda. Dengan nina Quraisy, terus sifat girang anak yatim, terus perhatian da awanda. Tu nina Quraisy. Ya pokoknya disebut oleh Nabi inta dengan nina paling bagus dengan Quraisy. Laguq men sebut pi beruq do, pada lueq pahalanta liq lueq buluna. Tato miaq-miaq ar jaq mendaraq dalilna buan ya kudu handit ya. Wallahu a'lam. Tato miaq aja nak kanggo. Ini ya araq aja. Nah, terus Nabi inta bebasa, ni ya araq niki. Ana wa kafilul yatim fil jannah. Aku bareng dengan i melihara anak yatim ke surga. Terus ndeq ketang da tunjuk di tengah, tunjuk da leq jari jaman di tengah ngetu. Ndeq ketang Nabi inta ngetu deket nah dengan melihara anak yatim. Maka itan dengarnya mudah-mudahan kita pada sayang lo anak yatim. Sayang, laguq ya tahu lah berkoar-koar lalu. Berkoar-koar nih, kumpul anak yatim. Nenen tuang nak dengan ya sih. Tedu, pokoknya mau anak yatim nu. Orang paro jak kumpul-kumpulang, kumpul-kumpulang. Bengke memontor apa harus empeta. Pira dah ngembang pada badan selai. Si. Pira lalu. Tedu, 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 pokoknya mau ada jadi belanja nah. Hepet lengatus. Nih, biang satah. Baraq bilang ulan itu, ya baraq nak gaduh. Ya tulak mencerita yang lalu. Ya baru cerita anda doang atas, lu bilang dah, dah. Selai kali nak belanja. Biar nengka aja. Ngetu kayak guna jelu apa do? Iya apa kan girang ta milik viral doang nak kali dengan nang itu. Ya nak perlu no. Nih, ta jaga ikhlas tan sebenarnya. Laguq ta gawe iya mana jaga ikhlas, laguq pelit ta laguq tu baru anak yatim iya nak kena. Anak. Wallahu a'lam. Araq malik beketanang ibu-ibu. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Berarti tafsir ayatnya yang ketanang pejarina. Ya Allah Taala bahas surah Al-Isra, "Wa aqimis salata lidulukis syams." Pe laksanayang sembahyang. Pe gawe sembahyang lidulukis syams, karena condong matahari. Mun wahna leleq tengaq-tengaq, andeng baret, sembahyang hai peno dohor araq wah. Terus condongan yang malik pada tinggin apa ampe karena tinggin awak pilih dedeng pi araq wah asar. Dua sembahyang. Ila ghasaqil lail, sampai na peteng kelem. Nah, peteng kelem mulai apa sembahyang pi? Maghrib. Petengan yang malik wah. Wah, ku megarnan wah. Wah, telep wah mega-mega merah, araq Isya. Dua sembahyang. Pira tajari empat wah. Wa Qur'anal fajr. Dait Quran waktu fajar, waktu subuh. Artinya pi sembahyang subuh. Pun agarnin Quran waktu subuh karena sunatang ita mun sembahyang subuh na tinggian ayat ta. Tinggian ayat sembahyang subuh aja. Ya na kafirun-kafirun lun tu kan Allahu ahad na tinggi buka sabbihis ki, amma yatasaalun. Sunatang tem subuh ya pun agarnin Quran di waktu subuh. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Setetuna Quran waktu subuh, maksudnya salat subuh, ipa tinggi bacaan Quran di tono. Nono saksiang, saksiang leq malaikat. Karena malaikat i sip malem no, itu sip kenjelo, karena malaikat jaga ita ni ada dua sip. Ada sip malem, ada sip kenjelo. Nah, ada dait nanya sembahyang subuh. Waktu subuh dah dait. I sip kenjelo no turun atau no. Sip kekelem gedatai ada dait datang no. Milu ida bareng ita nyakan sembahyang subuh. Saksian malaikat. Beh pira na mulai sip ne malik berubah waktu asar. Sip kelem turun, sip kenjelo no taek waktu asar. Lagu khusus gen masalah subuh no sunatang ita, nah, tinggian bacaan Quran te sembahyang subuh. Ya buat nagarnin Quran di waktu subuh. Jadi artinya, jadi kesimpulannya dia baru aqimis salata lidulukis syam, petegaang sembahyang, pegawe sembahyang no karena angilik jeluh. Ngilik jeluh nang barat dua sembahyang kanan. Ila ghasaqil lail, sampai na peteng kelem. Araq maghrib, araq isya. Wa Qur'anal fajr. Dait waktu Quran waktu subuh. PKI sembahyang subuh kenanan. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Setetuna salat waktu subuh nono saksiang. Saksiang di malaikat. Alhamdulillah, tah niki jelo sang tinggi yang lalu. Araq beri keperluan-keperluan, tacukupang tah niki, mudah-mudahan tangicanin sehat Allah Taala sehingga mau kita ngaji kelem-kelem datang. Mun araq pengajian-pengajian sebenarnya jaringku pada daripada girang ngaji, yang nerarin kan pengajian tabi karena sikina luiq kolantai belajar, sikina luiq penuang tah. Sikina luiq kolantai beguru, sikina luiq entoang ta imbe kekurangan dengan isian kolantai beguru nih, kolan menyempurnayang ya nih, kalau kurang nih, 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 entoang ta ya. Sehingga pemeriwayatan Imam Bukhari doang, dari hadis Sahih Bukhari nong tu, ya na kurang leq siu guru nda. Siu guru nda, ya pangkat ada kanggo malak dengan ngaji. Ada kanggo na, harus aku doang kalau na ngaji, lain ya, ya na kanggo dengan tu. Na ngaji bukan dengan ngaji apa ini. Sikina luiq kan, sikina luiq lantaran doang. Sikina pacu batur ta syukur. Ta milu empuk da kolan dengan ngaji ja, ya. Ya pada pacu-pacu ngaji. Nah, mun kena leq pendengar, alhamdulillah. Mun kira-kira kurang pas pendengar, ketuanang yang itu. Ketuanang. Karena obat di atas tuang no beketuan. Ya kita salah. Tatutup doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.